Head Eesti Pensionäride Tööandjate Liidu veebiteede vaatajad, täna oleme me Harju eakate päeval Ääsmäel ja minu vestluskaaslaseks on proua Eeli Venda Niisist. No nii, kuidas teile täna päev tundub lisaks sellele, et vihmapilved on haihtunud ja välja paistab? Minul tundub, et tänane päev on suurepärane meile eakatele pensionäridele, kes saavad kokku suurel Ääsmäe platsil kord aastas. Ja ikka tänu sellele, et on tugevad pensionärid ühenduses. No, üks kord aastas, aga kuidas siis igapäevaselt või ütleme niimoodi tavaliselt, siis mis siis lood on? Mis siis on lood väga hästi? Meil on väga hea pensionärid ühendus. Tervist siis kohal Meritusele, kes on praegu Kiiu haiglas, kes on meie pensionärid ühenduse eestvedaja. Samas on meie pensionärid väga aktiivse kultuuri tarbijad. Käiakse ühised kontsertidel, tehakse ekskursioone. Tänaseks ongi meil juba selja taga Mulgimaa reis ja Muhumaa reis. Ja ikka ootame uusi väljakutseid, millest osa saada ja osa võtta. Oleme toeks üksteisele ja kõiges oleme alati ühel meelel ja nõu. Kas see alati ühel meelel, kas see ongi kõige parem? Äkki võiks mõni olla vahel ka mingisugusel teisel alal? No, seda ka kindlasti. Minu mõelest ühel meelel ei saa olla praegu poliitilises kõrmustes. Sest nii nagu te ennegi ütlesite, ei ole teada, kas meil indekseeritakse pensioni, kas meil on veel lootus sellele, et ka eakatele makstakse seda ühekordset toetust, kes elavad üksi. Ja samas ei ole päris normaalne, et ka juba pensionidel hakatakse võtma esimesest eurost peale maksusid. Mina leian, et meie pensionärid oleme oma panuse andnud Eesti riigile ja praegu oleks võib-olla riigi aeg väärtustada ka enam väärikalt vanu inimesi. Aga kuidas teie hulgas on? Kas te teate Indi hulgas kedagi, kes saab ka puude toetust? Teame, on. Ja tänagi on meil, ma bussis ei märkanud, meil perekonda, kus on äärmiselt tugi ema, käib oma puudega täiskasvanud pojaga kõikidel üritustel ja saavad puude toetust. Ja puude toetus on väga, väga väike, sest sellest peab saama hakkama nii elamisteks kui ka muudeks toiminguteks. Ja kui öeldakse, et praegu seda tõstetakse, no seda ei saa nimetada tõstmiseks, vaid see on sentide lisamine. No ütleme niimoodi, et Eesti Pensionäride Tööandjate Liit sai ka informatsiooni seaduse eelnõu kohta, kus oli märgitud siis, et keskmise puude puhul, siis praegu on toetus 279, et edaspidi hakatakse saama 13 eurot täis. Nii et seda ma pean küll tõesti ütlema ja teega koos olema nõus, et see edaspidi siis see puude toetus tuleb maksta tulumaksus. See on päris õige, et tuleks natukene mõelda sellele, millised on meie palgad riigikogus ja samas ka kõik muud toetused, kui öeldakse, et me peame hakkama saama oma pensioniga ja mõnel on väga väike pension, aga siis peakski hakkama võib-olla kärpimistega peale riigikogu töötasudest ja vaatama seda, kui ma ei ole tööd, et riigikogus on minu koht tühi, siis ka sellest mitte maksta. Ja kui meie oma pensionist või töötasudest peame maksma ära kõik maksud, siis ka kui me kuskile tahame minna, aga neile laienevad ikkagi väga, väga suured õigused. Ja
ma saan aru, et Riigikogus on töö, kuid ka inimesed on teinud tööd väärikalt. Ja ma olen tihti peale mõelnud, et praegu räägime õpetajatest, nende palkadest. Ja olen mõelnud, et need õpetajad, kes on andnud meile omal ajal tunde või olnud väärikalt kuni tänaseni, ka neil võiks olla mingisugune riigi toetus pensionile. No aga ma ei tea, kas te olete tähele pannud Riigikogu rahanduskomisjoni esinaine ütles, et küll need vaesed pensionärid ka hakkama saab. Aga keegi meie käest ei ole küsinud ka ootatud. Ei ole küsitud ja ega ka ei arvestata. Ütleme ausalt, kui nad käivad kohtumistel, siis nad ikka teevad enestele reklaami. Ja kui täna veel on Paidesti ju rahvas koos, siis milline teema seal on? Neid päevaprobleeme, mis on võib-olla väga kõrvetavad ja vajaksid laiemat ringi, nendest ju me ei räägi. No, võib-olla see ei ole piisakas. Võib-olla küll, aga... Või leitakse, et see ei ole piisakas. Ei ole piisakas nendest raskustest asjadest rääkida, et peab rääkima ikkagi niisuguse rõõmsal toonil, et kõik on meil väga hästi, kõik meil läheb paremaks, kohe pidurdub majanduslangus, eks ole, rõhksõna pidurdub, nii et üldine seisukoht valitsuse poole on niisugune positiivne või kuidagi nii. Mina arvan, et positiivsus selles osas on vist natukene vale. Kogu meie rahvas peaks olema hinnatud, sest me oleme väike rahvas. Ja kui meid praegu hinnata, siis on meid ükskord võib-olla veel vähem ja kaobki see puhas, ilus eesti keel, mida me väga vajame. Ja samas ma tagaksin öelda, et kui vaadata praegu, kui meie noored kaitsevad oma doktoritöid, mis siis on? Nad peavad selle kõik tegema ära ingliskeeles. Miks me ei jõua nüüd ükskord juba sinna, et kui meie kaitseme, kui meie noored kaitsevad praegu oma kraadi ja kõike seda, et nad ei peaks veel juurde maksma sellele, et oma diplomitööd lasta tõlkida ja tihti peale on ka neis väga palju vidu. Nii et meil on väga palju ees ootamas. Mitte ainult haridusreform, vaid põhikoolis, gümnaasiumi osas, vaid ka kõrgkoolide ja just nimelt eraldi nendele, kes tahavad väärtustada kõrgemat kvalifikatsiooni. No, mina vanasena ütleb niivisi, et need rahvas, kes ei austama vanemaid, nad ei ole jätku suur. Aga loodame, et meiega seda juhtu. Kõike teatele kaua ja edu jõudu. Olge tubli. Thank you.
üks, kaks. Nii, tänane ilus päev on alanud, päike paistab, vihm on kadunud ja selle ilusa päeva tõi meile Padise Pars. Aitäh ja ilus suur aplaus meile. Aitäh tegijad, aga tegijad nagu nad on, teid on küll palju. Mina olen üksi, aga ma püüan hakkama saada. Nii, kes on teie esindaja? Kes julgeb, kes kannab, palju kannab, aga kõigile väike majuspala tänasest päevast. Võtta ilusti siit näppude vahelt. Üks läheb valesti, kukub kohe maha. Vaata seal, kus minu... Need õrnad asjad. Need on kuus, eks ju? Kõigile väike. Aga suure kattu. Aga üle! Oot, No nii, kallis rahvas. Pillimehed panevad asjad kotti, nemad tegid oma töö ära. Nad on väga tublid. Kui siia tulid, nad vaatasid ka taeva poole arvast, et see on aga, ega siis pasunud sajavad vett täis, aga nii ei olnud. Ilusaks läks asi. Et alustame siis tänase eakate päevaga siin Ääsmel. Seda päeva on peetud päris kaua. Minu andmetel sõnaga, et minu rähkendus ütles, et see on 25. kord, esimene kord tehti Viimsis ja ülejäänud on kõik toimunud Ääsmäel. Ma usun, et ei olnud ka neid palju, kes on, et kõik korrad siin toimunud. Et mis siis öelda, et need päevad toimuvad praegu tänu omavalitsuste toele. Sellepärast, et riigi tugi on praegu meilt ära kadunud, öeldakse, et eakad vaadake ise, kuidas hakkama saate, et istuge kodus, te ei pea mitte kuskil käima, aga noh, nii ka päris minna ei saa. Aga meil on asjalikud omavalitsused, kes mõtlevad ka teistmoodi, et kui koos käiakse, et siis peab ikkagi neid töötama. Aga alustuseks küsin, kas Andres Laisk on siin. Kas Saue valla esindajad on kedagi siin? Ei ole. Aga siis anname Eesti Pensionäride Ühenduse liidu juhatuse esimesele Andres. Andres, ole sinna. Ole hea. Räägi sellest, et sinul on pikaajaline kogemus nendest asjadest, kui asjad käivad, aga räägi rahvaga. No nii, tere kallis rahvas. Tervitad teid Eesti Pensionäride Ühenduste Liidu juhatuse poolt. Tahaks ka algust öelda midagi hea. Aga kurat mitte ei tule meelda. Aga halba tuleb mul küll meelda. Või mitte halba, aga niisugust häirivat, mis nagu riivas kõrva ja silma. Nimelt tööl ülemöödunud nädalal avaldas Postimees kaks artiklit. Üks neist oli siis Mikk Salu poolt ja teine oli
Postimehe juhtkiri, kus leiti, et pensionite tõstmine on viinud Eesti riigi rahanduskriisi. Ma niimoodi, seda te ei teadnud, kui te ei ole lugenud Postimeest, aga nüüd praegu saite minu käest teada. Ja, aga minul jäi see nagu päris aru saamatuks, et mis moodi ikka meil nii suur mõju jõud on, sellepärast, et tegelikult kuu lõpuks oleme me ju oma pensionit ära kulutanud ja praktiliselt võib öelda, et riik on käibemaksu ja aktsiiside kaudu 30% meie pensionitest juba kuu jooksul tagasi saanud. Nii et võib öelda, et see 30% meie pensionist on tegelikult riigi lühiajaline protsendita laev. Ja siis aga üks meie majandus, kui ütleme niimoodi pensioni ala ekspert Magnus Piirits ilmutas ka selle päevaleht Delfis ilmutas ka artikli, kus ta tõi välja niisuguse piinliku tõsiasja, et viimase 3 aastaga on reaalpension vähenenud 30%, oi, 10%. Ta tõi seal niisuguse näite, et kui ennem saite ühe raha eest osta 10 leiba, siis nüüd 2024. aastal saad 9 leiba ainult. Ja tõi veel teise näite seal, et kui 2012. aastal moodustas pension tööl käivate elanike palgas 72%, siis 2023. aastal 56%. Nii et sisuliselt oleme me siis 12 aasta jooksul kogu aeg sattunud olukorda, mis läheb viletsamaks. Aga no rõõmus sõnum ka selles mõttes, et Eesti pensionärid on 2023. aasta andmetel kõige vaesemad Euroopa Liidus. 2021. aastal olid lähtlased kõige vaesemad, aga nüüd me võtsime nende käest nagu selle esimese koha ära ja oleme nüüd ise kõige vaesemad. Ja siin hiljaaegu oli veel ju lehes ka mingisugune niisugune teema üleval, et varsti jõuame 5 kallima riigi hulka, millal see peaks toimuma, ei tea, aga teises küljes selle rahandusministeerium on välja arvutanud ja edastanud meile selle ühe rahandusministeeriumi töötaja kaudu, et 2050. aastal on Eesti keskmine palk 11 000 eurot. Mis me selle teadmisega tegema hakkame, vaat seda ei oska öelda. Ja mis saab pensionite indekseerimisest, selle kohta ma ei oska ka midagi kindlat öelda, sellepärast, et vaadake 2007. 2008. aasta majanduskriisi ajal, kui kodanik Ligi oli ka rahandusminister, siis indekseerimine lõpetati. Kas nüüd see kord läheb samamoodi, ei oska öelda, aga arvestades seda, et kodanik Ligi on uuesti tähtsam rahandusministri ametipostil, ei saa nagu midagi garanteerida. Äkki teil on mingisugune ikka rõõmus sündmus, mida ma saaks kõigiga jagada? Ja. Aga pidu on ikka alati tore ja nagu ma aru sain, vana jumal on ka Ago Kokseri palvetele vastanud ja ilma korralikuks teinud. Nii et tundub, et Agol on paremad suhted kui minu. Nii et aga ega me ei lase ennast sellest ümbritsevast eriti palju segada.
meie oleme ikka rõõmsad edasi ja aeg kaob, aga rõõmud alati jäävad ja tunneme rõõmu sellest ilusast päevast, mis meil täna siin on. Kõike head! Andres natuke liialdas, aga siis mina ei ole selles süüdi, et ilus ilm on. Ma selle peale natukene mõtlesin, et kui koos tuleb, kokku tuleb nii palju hea iseloomuga inimesi, käid inimesi, kes on läbi elu siia tulnud, otsustanud siia tulla, siis tema, ma ei tea, kes on, vaatas ülevalt ja ütles, et täna paistab päike. Aga päike väikeseks tänasest päevast, nagu ta on. Tänasele üritusele kutsusin kõik Harjumaa omavalitsuse juhid. Mõni lubanud, et see Andres tuleb ka sauet esindama või keegi asemik ei ole. Aga meil on olemas omavalitsusjuht, kes hoolib eakatest ja tunneb huvi nende tegevuste vastu. Lääne-Harju vallavanem Jaanus Saat. Tervist, mul on hea meil siin olla ja tõesti, et see ilmataad ka meid soosis niimoodi, et see päike tuli välja ja see päike tuli tõenäoliselt välja just teie pärast, sest teie olete tegelikult ju meie need päikesed, teie olete meie, teie seas on mitmed siin vanaemad, vanaisad ja teie olete ühed oma enda kogemusest võin öelda, et kõige kallimad inimesed, et see teie elukogemus, teie teadmised, teie oskused ja see toetus, mida te igapäevaselt oma lähedastele jagate, et see on midagi enneolematud. Õnnelikud on need inimesed, kellel on olemas vanavanemad ja kes saavad toetuda sellele. Ja mul on tõesti hea meel, et on olemas sellised üritused, et korraldatakse sellised üritusi. Ago eestvedamisel on seda üritust juba aastaid korraldatud. Ja just seda ka, et selle ürituse eesmärk ei ole ju lihtsalt tegelikult pidu, kus me tuleme kokku, vaid ka väärtustada seda eakat inimest. Või jah, eakat inimest, et sest tõesti te olete meile kõige ühed olulisemad. Ja mul on hea meel ja jätsin tervitada meie valla eakaid Lääne-Harju vallast ja loomulikult kõiki teisi ka, kes see kohal tulnud on. Ma tõesti soovin teile jätkuvat elurõõmu ja väärtustagem seda, mis meil täna on. Et meil on rasked ajad, on riigis rasked ajad, on maailmas rasked ajad, aga kõige tähtsam on see, et me oleme üksteisel olemas ja toetame ja hoolime üksteisest. Nii et aitäh teile ja head pidu! Tore on kuulata häid sõnu, mis meile öeldakse ja ma loodan, et see on ikka südamest ülevalt. Aga nii, tervitused on tehtud, sõnavõtud on peetud. Lähme sellega edasi, aga meil on ka külalisi siin. Natuke aeg on, et küsin sõna, kas külalised ka tahavad paar sõna öelda. Head naabrid, Raimo, kas sa tuled ka meid tervitama? Kus sa oled? Ära veida ennast. Tule välja. Nii. Viimsi pensionäride nimel tuleb Raimo Tann. Ütleb meile teile kõigile paar ilusat sõna. Ei tule mitte midagi. Aga kõigepealt siis tervitan teid heakaaslased ja nooremad külalised, kes siia on tulnud. Aga ma pean siia poole, näidatakse ka veel, kus seisma pead. Aga siin eelnevad just rääkisid, et ilm on ilus ja mina Viimsist tulema hakkasin, siis ma mõtlesin küll, et meil on päris hull siin, aga siin päike paistis. Ja ega midagi, me peame nautima seda, mis meil on. Ja kui ma isiklikult ütlen, siis mina tunnen või ma olen sinna maani jõudnud, et ma ei ole elu sees arvata, et see pensionäri põld nii kena võib olla, nagu ta on meil. Et väga õnnelik olukord. Ja ma ei räägi ka rohkem, et naudime päeva. Aitäh sulle. Nii, tänase päevaga läheme edasi. Kes sai selle tõepäeva kava
kõigile ma seda ei teinud, seda ka jagasin nii palju kui oli. Aga mis meil täna siis on? Nüüd tuleb Tavasalu memmede tantsurühm. Natuke tantsib, näitab, kuidas vanjavanuses liiguvad, kerasti liiguvad. Ja on võimalik kerasti liikuda. Ja pärast seda alustavad kohe Toomas Anni ja Merle Lillier. Teevad esimese osa kontserdist, siis on vaheaeg. Vaheajal on plaanis tänada neid kõiki, kes te aktiivselt olete olnud kaasa aidanud sellele, et sellised üritused saavad teoks. Et ei ole mitte kodus ainult olnud, vaid te olete ka kaasanud oma sõpruskonna tuttavad, et teha midagi huvitavad ja head, mida tegelikult saaksid kõik nautida. Aga nüüd Tavasalu memmede tantsuri. Olge head! Nii, tere päevast, armsad teolised! Ega Arku vald ka Viimsi vallast alla ei jää, nii et meie toome ka kõige paremad soovid. Teile, kallid peolised, õnne, rõõmu, tervist teie igasse päeva. Olge terved, nautige hetke, hoidke oma kalleid lähedasi. Hoiame üksteist, hoiame oma ilusat Eestit. Tavasalu tantsurühma memmed on väga krapsakad naisterahvad, aga kahjuks on neid nii vähe täna siin kohal, sellepärast, et elu on omad korrektiivid teinud. Eakatega ikka juhtub nii, et kõik ei lähe nii nagu plaanisime talvel. Nad on väga palju harjutanud, teinud, tahtnud teile väga hästi esineda ja ma loodan, et nad esinevadki. Aga neid on muidugi tunduvalt rohkem, aga need naised, kes kohal on, need annavad endast parimalt. Nii et teeme neile suure aplausi juba ette. Nii. Aitäh teile kõigile ja ilusat pidu!
tõmbab suule mõnuga kümise väge vai. Tantsiks poikad, tantsiks lõduga puuri parter vai. Need, kes kutsid poikad päriselt, vanaks jäänud peaneil väriselt. Jalg on tönts ja rinnus käriselt, kõiki jätsed tants. Vana menn, vana vaab, olid kiige peaneid, kõige etempa lõi tantsu menn. Olnud temast keegi teraselt lõi tantsu vaar ja nii uhkelt läi see kutkaga. Oleks nad nuured natuke mõgi üks kui paremalt, siis nad tõtsiks polkad, kahekesid polkad kõige paremalt. Tantsud takkis keeled kõlavad sekka löökid tarv, et saab polkad ei saa põlata üksi näib see narv. Nootel nüüd on kondid nügelad, mootsad kingad liiga libedad, tunnen, et ma muutun tigedaks, kohki jääb see tants, vana menn, vana vaad. Kõige ma lõi tantsu menn, olnud temast keegi teraselt. Lõi tantsu vaar ja nii uhtelt lai see kõikaga. Oleks nad veel noored natuke kui nii kui üks kord paremalt. Siis nad tantsiks poikad, kahekesi poikad kõige paremalt. Viiul viisi sekkib, sisukalt poogen täis on tuul. Tantsiks poikad, tantsiks sisukalt nii, et tuiskab mul. Aeg on teine, mis seal salata, moes on rohkid, pole parata. Noor ei viitsi polkad kõrata, kõtki jääb see tants. Vana menn, vana vaad, olid kiige peal, kõik kõige etega lõi tantsu menn. Olnud temast kiige teraselt, lõi tantsu vaar ja nii uhkid lai see polkaga. Oleks nad veel noored natuke nii kui üks kord parema, siis nad tantsiks polkad kõikes on polkad kõige parema. Siis nad nii kõigepealt ka meie Tabasalu tantsijate poolt, ma praegu isegi mitte memmed ei ütles, mida on nii vähe siin täna ja nagu ma Inge ütles, et suveks on juba tavaliselt tehakse juba kaugelulatuvaid plaane ja loomulikult tervis ei küsi ka ei aega ega kohta. Aga siiski, me üritame siin oma kolme paariga praegu. Tegelikult meil on tõesti rohkem ja oleme tegutsenud juba peaaegu, et kogub juba 45 aastat täis. Ja viimasel kolmel aastal oleme leidnud endale veel lisaks tantsustiilile ka senior tantsud. Enne seda muidugi me tegime hästi palju rahvatantsu, võtsime osa maakonna üritustest, aga ja kolm viimast aastat oleme nüüd leidnud endale sellise toreda tantsustiili. Ja täna me tantsimegi siin neid senior tantse. Kaks esimest olid kindlasti ka paljudele tuttavad. Ma juba näen, et siin on ka mõningaid senior tantsijaid teistest rühmadest või teistest paikadest. Ja me tantsisime siis Kuld ja hõbe ja teine oli Kiige polika. Ja nüüd me teeme veel kolm lookest ja need on siis meil tulipunased roosid. See on kindlasti. Ilma kaare taha viisin teed.
Järgmisena me teeme unustuse valss. Esinemise me lõpetame meie kõige värskema looga Susanna. Thank you.
Ja teie meelt sellisel toredal päeval, kus vihmasadu ja päike käivad korda mööda. Ja tänase kontserdikava, mis on kaheosaline, teema on meil mälestused Vello Orumetsast. Kes siis Vello Orumetsa ei mäletaks? Ja sellepärast oleme ka meie täna Toomas Anniga siin koos laval, sest Toomas Anni on just see õige mees, kes võib laulda Vello Orumetsa laule. Sa ei laula või? Sa räägid enda? Ei, mina olen Anni ja ma räägin meeste, et meie on raske leida, kes laulaksid Vello Orumetsa. Täna on nii pidi, et sina räägid enda. Ja siis meil on siin veel üks tore mees, on Peeter Kaljuste, kummata. Ja tema on siis meil ka selline väga tähtis mees, kes hoolitseb meie muusikaliste taustade eest. Ja ega siis midagi, hakkame siis meenutama Vello Orumetsa. Vello Orumets sündis 1941. aastal, nii et sellest on juba väga palju aastaid möödas. Ja tema pagas, tema teened, mis ta siis Eesti estraadi muusikasse on jätnud, on muidugi väga suured ja minu arvates isegi mitte keegi ei suuda neid siia maale nagu tema kingadesse astuda. Aga mis seal ikka, alustame siis kohe tema ühe kõige kuulsema lauluga, mis kannab pealkirja Merevaik. La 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 la. Mis peitub sügaval meres sees ja mille hetki tormis vaid hetk määra. Mis on see pille kiiruri sõlmes seal, kus sulab see su peus. Mis sa vöödi mustaks just ära kui ja valged päevad lõõmamaks muuta või. Ei see ole vallatud päikse lait, see on juba vaid. Näed saada läksu juustel merevai, näed nõudub sinu hultel merevai, kuulen helisub su hääl kui merevai, kõike laidub merevai. La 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 la. Mis kaunid hetked pikemaks muuta või ja mälestuste sõbranna mõistab kõik. Mis soovist ja unelmaist osa saab, kõik neid sõnud taab. See on, mis meile oodatud õnne toob ja armunutest kauneid legende loob. Sest oma meie elus nii kiire kõik, kui sulab meile vaid. Näed saade läks su juustel merevai, näed hõlgub su hultel merevai, kuulen heliseb su hääl kui merevai, kõike lainud merevai. La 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 la. Sääde läks su juustel merevai, näed hõgub sinu hultel merevai, kuulen heliseb su hääl kui merevai, kõike laidub merevai. La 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 la. Saade läks su juustel merevai, näed hõlub sinu hultel merevai, kuulen heliseb su hääl kui merevai, kõike laidub merevai. Näed saade läks su juustel merevai, näed hõlub sinu hultel merevai, kuulen heliseb su hääl kui merevai, kõike laidub merevai.
Aitäh! Nii, jätad mu nüüd siia üksi praegu. Ega sa ära ei lähe, kuulad niisama. Ma ei ole kindel, siin on sopp ümber ringi. Jah, siin on sopp. Ei, no, mis sega, mina mõtlesin. Olen sul laval siin ilu pärast. Nii. Siin saab tantsida väga, väga edukalt. Muru peal näiteks, hivi peal, kes tahab tantsida ka. Kui ma nüüd ei üksin, ma mäletan, kui me poisiga käisime 3 aastat tagasi siin samal üritusel vist. Või oli 2 aastat, 3 aastat juba tagasi. Aeg läheb ruttuga, ma ei tea. Aga Velloga siis minu seos algas kuskil Kesk-Eestis 10 aastat tagasi. Muidugi Merlel on väga pikk iga temaga koos, aga mina, see võis olla 2009-2010. Olime üritusel koos, et tema oli ikka selline gentleman täielik, et seal oli meil telk taga, kus esineja, ta võid seal siis naisterahvad daamid, siis daamitas teile meil sampust pakkuda ja kõik selline, hästi viisakas ja tore mees. Ja meil, hiljem kutsusin ühe isiklikule peole ka laulma ja siis nii me saime temaga tuttavaks. Vella isa. Siis kui õhtu on saabunud taas, jälle vaatan sinu puutust ihka muhi, tead, et ootab mind. Tahaks olla su juures või maa, kõrnalt ennata, veel ja veel, kui ustun päevale. Sinu juuks on päikese hel, sinu silmad on kuupaiste pilt, me võrra viisa loo. Sinu juuks on seis ma sinu teise ilma läheb. Olen sulle kuulis linn, kui vaad siiski piiaka mind, me võrra sinu tuuletud riskide viin, sinu hüüper musta valge vanane. Nii see päevel ühtusse läheb, taas siin loodan ma. Nagu liiges on väikese käes, tead nüüd ootad ka. Sulle öelan, et sooviksin ma, tead nüüd isa. Veel ja veel, kuid sassi lähevad reaal. Sinu juukse kui päikese hel, sinu silmad on kui kuupaiste pilt, Bella Isola. Sinu suuruses kuhul seisma jää, sinu heitustes kiinul teise ilma läheb. Olen sulle kui kuulis kui vahel siiski viinaka viin, Bella sinu tuuleku mõistume viin, sinu üller musta valge vanane. Oled vihmisil päie, oled pilnsu pea, viimast märgi jäigi jätavad reaal. Sinu juuksetud päikese hel, sinu silmad on kuupaiste pilt, Bella Isola. Sulle kui kulturis linn, kui vahel siiski piinaka minn, Bella Isola. Sinu kuuleku mõistuse viin, sinu ümber musta valge vanane. Siis kui juhtu on saabunud taas, jälle ootan siin, sinu kuulutust ikka muhin, tead, et ootad minn. Tahaks olla su juures nii maa, põrna temmata, veel ja veel, kui ustub päevale. Sinu juukse kui päikese hel, sinu silmad on kui kuupaiste pilt, Bella Isola. Sinu suurusest kui hingseis ma jään, sinu heitustest hiimul teise ilma läheb. Olen sulle kui kulkuis linn, kui vahel siiski piinaka minn, Bella Isola. Sinu kuuletu mõistuse viin, sinu ümber musta valge vanane.
Aitäh! Iga kord, kui ma seda laulu laulan, ma kirun selle teksti autorit, kes seisab siin samas laval mu kõrval. Ta on nihukese teksti kokku pannud, nagu vanasti öeldi kadunud Jõgivaja, et kui tema oma soolo laseb klaver peal üle, see on nagu soolikas, mis kunagi ei lõpe. Et, aga said hakkama küll ju? No jah, ma ikka saan kuidagi, aga silmad on kogu aeg siin selle paveli peal. Et... Peas peab olema, peas peab ei olema. Ole midagi pea peas olema. Mina ei jõua väga kõrge viis seda laulu peas. Aga noh, mõnel inimesel on see aju nii hea, et on kõik peas ka. Charlie Brown, jah? Kes veel pole kuulnud, et leidu üks mees, kellel elus on üks eesmärk, vaid kindlam kui mööda kaugelt viites tee. Oh, Charlie! Hei, amigo Charlie! Hei, amigo Charlie Brown, Charlie Brown! Et tütar laps vaid ootaks, ei katses muud. Õhtuks muutud, kui on suunatud. Taas korduvad, et laus, et tüdruk vaid on uus. Võib vist anda pea, et iialgi kuulnud pole ta, et ta leel käia. Siis vist Charles saaks, mis küll see on. Ja Rauni kohal seiseks hoopis sõnad Don, oh Don Juan. Charlie Brown, Charlie Brown, hey, amigo Charlie, hey, amigo Charlie Brown, Charlie Brown. Iga tüütar laps, brünet või blond, kes veel pole kuulnud, et leiduks mees, kellel elus on üks eesmärk, vaid kindlam kui mööda kaugelt liitas tee. Oh, Charlie! Hey, hey, amigo Charlie! Hey, hey, amigo Charlie Brown, Charlie Brown! Hey, hey, amigo Charlie! Hey, hey, amigo Charlie Brown, Charlie Brown! Suur ja kui siis ma Vello kutsusin endale üritusele laulma, ta iga tahe oli ka selline. Muidu ta oli stoilised rahuga muidugi. Mina ei tea, kuidas tema suutis. No, keegi ei teadnud, et Vello tuleb laulma ja siis kõik tahtsid hirmsest seda ka jutustada ja pilti teha. Aga ta ei pöörnud sellele nagu tähelepanu. Ma oleks ammu tüdindanud sellest. Ja siis läksime siis nagu... Magama ära mingi hommiku pool kuus, aga ta oli pool kaheksa juba üleval ja siis tuli minu juurde. Toomas, kohe sa vesi, lapsi ka on või? Ots, seda on küll, aga mina võtta ei saa, sest mina pean su bussi peale Tartusse viima. Aga ei, ta oli äge vend, ma mõletan Tartu laululaval, kui me olime tegime sellest Elmari tantsuvõht seal ka. Et... Eks ta pidi taksuga, kõik kellegi ta koju pidi mina? Ei, Vello arvamas oli see, kui lugu oli, et ta ütles, et... Tead, ma ei saa praegu siis peost väga palju osa võtta, et noh, mul praegu siuke periood, ma nagu ei tahaks nagu midagi võtta ja siis Vellol oli spetsiaalselt, ma Vello toodi Tallinnast taksokoht, see ei olnud Elmari, see oli meil suur tähtede paraadist ja siis mõtlesin Vello oota natukene 10 minutit, et istume natukene, teised tahavad ka sinuga juttu rääkida ja siis ta oli
väikse sihukese napsu võtnud ja siis ma ütlesin poole tunni pärast Vello, et kuule, nüüd lähme siis taksoga sõidame koju. Oota, kas järsku natuke saja pärast ei saaks minna. Siis tal oli juba, siis tal oli hea tuju, aga ikkagi ta läks taksoga. Siis tal läks see meelest ära, mis ta enne ütles. Et mul on praegu selline periood. Kaks keeleperat. Pillisin õisi täis kevade päeval ma tuua külvõi. Kas teie roosid või õisi tõsovid, mis metsal sära ma lõin? Kas veelivad sulle nad sisside päike või tulpide punanele? Või katseb lilli, mis kunagi tõin sulle taunite silmade ees? Nüüdki veel, meelesest päevast on kõvi, näen kui sa, hellad hoiad ka kervena või. Närmusi, ükskord õied su vihkude sees, silmis sul nendes ära, kui alles on veel. Ma arvan, et täna sa nelke ei soovi ja tulpema sulle ei too. Ei soojenda hingevad sisside päike ja külmaks jääb kuningrik roos. Ma loen sinu pülgust, mis kaugusse vaata, üks igatsus peidus seal sees. Neid lillisa soovid, mis kunagi tõin sulle aurite silmade ees. Nüüdki veel, meelesest päevast on kõi, näen kui sa, hellad hoiad ka kervena hõi. Närmusi, ükskord õied su vihkude sees, silmis sul nendes ära, kui talles on veel. Meenutame selle soolaga kadunud Heldur Jõgioja, kes siis vedas mind aastatel 2000 täpselt. See oli see võigel 1999 lõpp, kui ma läksin talle ette laulma ja siis ta helistas mulle 3 kuu pärast, et kuule poiss, nüüd on aeg hakata suurtele lavadele ka minema. Vaad nii oli. Nüüdki veel, meelesest päevast on kõik, näen kui sa, hellad hoiad ka kervena hõi. Närmusi, ükskord õied su vihkude sees, silmis sul nendes ära, kui talles on veel. Sest päevast on kõi, näen kui sa, hellad hoiad ka kervena hõi. Närmusi, ükskord õied su vihkude sees, silmis sul nendes ära. Mõrle lavale tuleb ma rääkida Toomas Hänniga ja sellise loo Heldur Jõgioja. Sinda oli lavale aastal 2002. Minule ta helistas, ma arvan, et aasta oli umbes 2004 või 5, ma ei mäleta, mis ta oli, helistab mulle. Kuule, et mul on üks sihuke väga hea laulja, Toomas Hänni. Ma mõtlesin, mis Toomas Hänni, kus naljakas nimi, ei ma ei tea Toomas Hännist midagi. Ja sinna see jäi. Ja näed, nüüd me oleme juba 15 aastat teeme koostööd, nii et täitsa normaalne laulja on minu mõttes. No nüüd on minu kord ja loomulikult mul on hästi palju mälestusi Hello Orumetsast, sest meie eluteed said kunagi kokku ansamblis Laine ja jätkusid kuni tema lahkumiseni. Aga esimese lauluga ma tahan meenutada, kuidas Hello Orumets üldse lavale sai. Et
1958. aastal oli konkurss Mustlas, kus esinesid siis erinevad isetegevuslased erinevate lauludega ja seal astus üles ka kena pikk noormees Vello Orumets ja laulis Gennadi Budelski laulu Juhuslik kohtumine. Aga žüriis oli see sama Gennadi Budelski. Ja noh, kõik need pluss punktid, mis ma juba ette lugesin, pluss veel see ilus ettekanne selle laulule. Ja loomulikult Gennadi Budelski läks siis Vello Orumetsa juurde, ütles teie noormees, peate tulema Tallinna. Te peate tulema Estraadi stuudiosse õppima ja ma arvan, et teist võib saada täitsa tore laulja. Ja Vello Orumets ei lasknud seda endale kaks korda öelda, vaid tuligi Tallinna ja hakkas laulmist õppima. Ning kõigepealt ma laulangi teile tema kõige esimese raadiosalvestuse, mis ta üldse on salvestanud. See juhtus 1959. aastal Eesti Raadio stuudios ja see kannab pealkirja Meri ja kitar. Sõpra talle jääva, need on Meri ja kitar. Uanita on see neiju, kellest kaugel laulel on. Ka kitar ei kuamitas, kutsub merel madrus noor. Niisiis Vello tuli Tallinna ja astus Estraadi stuudiosse ja väsimatult rääkis meile, kui tähtis mees ta on, et temal oli Eestis või riikliku filharmoonia Estraadi stuudio õpilaspilet number 1. Ja pärast teda siis muidugi õppisid seal veel väga paljud, aga tema oli siis see, kes seal otsa lahti tegi ja kus ta oma esimesed oskused sai. Ja muidugi ta elas pika ja toreda elu. Ja ega ta peale laulmise ühtegi muud tööd ei teinud, talle oli Jumala poolt antud hea välimus ja hea hääl, nii et seda on tänapäeval ka noortel väga raske järgi teha, sest kõik noored ju tahavad just neid meie laule laulda, meie aegseid laule, aga võta näpust, ei tule väga hästi välja. Aga muidugi me kõik väga igatseme teda ja mõtleme, et küll ta oleks võinud veel elada ja meiega koos esinemas käia. Meie kõige viimane esinemine ühine oli 24. veebruaril aastal 2012 Tallinnas ja siis ma viisin ta autoga koju ja siis ma mäletan, et ma vaatasin, et
küll tal on ikka põlved läbi ja siis ta hingeldas ja kõik, mis tal oli ja ta elas 4. korrusel ja siis tuli just jutuks, et no Vello, et kas sa tõesti ei saa korterit siis kuhugi allapoole korrusel ära vahetada, et kuidas sa sinna 4. korrusele nüüd lähed, et kostüümikott on ja siis veel mingi kohver ja paks jope seljas, kõik talve jope ja siis ei ära muretse, ma täitsa rahulikult aeglaselt lähen, küll ma lõpuks kohale saan. Aga ma laulangi ühe tema laulu, mis on mul üldse esimene kokkupuude nii-öelda tema repertuaariga. Peeter tahab kindlasti rääkida siin ka, ja, kui Muinasloos. Jah, Muinasloos ongi nii, et see lugu oli minu esimene lugu, mis ma Velloga salvestasin, kuigi me tundsime üksteist. See oli aastal, mis oli 2000, mis on aastal 2003 vist, jah, Muinasloos, et kui sai Saksamaa vahet käidud ja David Brandes, kes selle laulu on kirjutanud. Oota, ma ütlen vahele, kes ei tea, siis tema, Peeter Kaljuste, on Vanilla Ninja. Kes sa olid? Looja? No ei, looja ma ei olnud. Looja oli Sven Lõhmus, aga mina olin see, kes... Manager. Ma jah, Manager ka ei olnud. No kes sa olid siis? No ma olin natuke tegin midagi. No võt, nii. Ja siis teeb Velloga oligi esimene kokkupuude oli selle looga ja ma mäletan, kui ma Vellot kutsusin stuudios salvestama, oli vaja 3 lugu salvestada ja Vello tuligi stuudiosse ja ütlesin Vellole, et siin 3 lugu vaja salvestada, et kuule, et ma lähen nüüd käin vahepeal 1,5 tundi ära. Vello ütleb, kuda härra Peeter, mis moodi 1,5 tundi, ma laulan nüüd kohe sisse. Läks mööda 15 minutit laulud, oli lauldud ja oli esimene kokkupuude, sain aru, et on tegemist tegijaga. Ja Merlega oli sama lugu, kui Vello oli lahkunud siit juba. Siis Merlel, samamoodi ma pakkusin Merlele, et sina peaksid seda lugu nüüd laulma ka. Ja siis oligi, kui see lugu oli lauldud, siis see lugu sai ka kokku pandud, nii et Vello ja Merle natuke nii lähen veel juba. Ja kui muinas loos siis? Mõtlen sinust veel, kui ehast saanud koid. Mu hinge nukkurus pilte sinust loon nüüd vaid. Kui tänan sind, et õnne tunda sai. Nii õhtu veel ma mõtlen taas, kas näen sind veel. Siin ihkan leida siit, kus ristusid meil veel. Me kauneid hetki kannan hinges alati, kui muinas loos, kus võidab armastus ja täitub iga soos. Kui minu tunne, siis tean, et peagi taas. Piinad mind, kui valu mingi vaad. Ma olen su jaoks ka siis, kui lõputused viid. Kuid loodan, et tee meid kord veel kokku viid. Nii õhtu veel ma mõtlen taas, kas näin siin veel. Hoidsid teine teist ja teadsid kindlalt, et nad ei vaja muud kui puhast, valget, lõputut armastust. Nii õhtu veel ma mõtlen taas, kas näen siin veel. Siin vihtan leida siit, kus ristusid meil veel. Me kauneid alati, kui muinas loos, kus võidab armastus ja täitub iga soo. Nii
Aitäh! Nii, meil oli ansamblis muidugi väga palju kokkupuuteid ja tihti peale me sõitsime bussides, lennukites, rongides, isegi laevaga sõitsime vahel. Ja ringreid olid pikad ja see oli väga raske, aga no, see andiski siis selle tunde, et kes on võimelised koos olema näiteks 2 kuud ühel reisil ilma tülli minemata, siis lugesime, et see on nagu 16 puudas soola koos söönud. Ja alati oli meil huumor, mis meid siis saatis. Ja üks on selline vana nagi, aga see kordus õhtust õhtusse, et kui me bussiga sõitsime kuskile kontserdi kohta, kus oli hästi pime, just kuskile taha sinna ukse juurde, siis Vello istus esipingil koos Ants Vähejõusiga ja hakkab siis trepist alla minema seal esimesel, et no nii pime, mitte midagi ei näe. Ja siis Ants Vähejõus ütleb, et mis sa Vello räägid, sul on ju konna silmad ja lamp jalad, kuidas sa ei näe? Ja niisugune nali meil siis kogu aeg käis seal edasi tagasi ja üksteist tüütsime ka väga toredate nimedega. Näiteks Ants Vähejõusi me kutsusime Hiiuma hävitajaks, sest tal oli üks, ta on pärit Hiiumalt ja tal oli üks tants, kui ta pidi lavale tulema, nii nagu hävituslennuk, et võttis hoogu ja siis hop tuli. Ja kui jumal, kui laval mingi konarus või midagi oli, et ta pidi saama kohe pikalt joosta mitu meetrit nagu hävitaja. Ja minul oli ka mitu nime. Näiteks see sama Ants Vähejaus pani mulle nimeks Emma Leppermann. Kas keegi teab, mis see tähendab? See tähendab ploomisorti, aga minu neiupõlve nimi oligi ploom. Aga siis Vello Urumets kutsus mind jälle väga lahkesti proua Määrle. Tema oli see kõikidega nagu prouatas ja preilitas ja niimoodi siis ta mulle ütles proua Määrle. Aga hääl oli tal jah vapustav. Ja meil oli väga suur rõõm, et me saime temaga siis seal nendel kontsertitel kaasa laulda ja ühislaulud olid ja alati lavadaga koos laulsime nii, et üks näide on nüüd selline, et mul ei ole ka just väga väike ääleulatus, aga siin on nüüd näide, kuidas siis Vello laulab laulu Manneken ja mina püüan seda järgi teha, aga väga huumoriga muidugi tuleb mul. See vetleb maneke, siis istun saalis ma nii järev ja õnnis, sest minu maneke mu poole ta seal kõnnib. Ükskõik kas pruun või hall või kirju kleit on tal.
sellised lood olid siis. Ja kõige paremad palad, ma arvan, olidki just nendel 70-ndatel, 80-ndatel. Just 70-ndatel, kui Vello oli ansambli Laineridades ja kõik need merevaigud ja kolm kaunis sõna ja hüvasti Maria ja jumal teab, neid laul oli nii palju ja need on tema kõige paremad laulud, ma arvan, just sellest ajast. Ja mina ka neid kunagi unustas, sest et meie pidime koorust laulma ja seisime siis koos temaga kas siis laval või tihti peale ka lava taga, oli mikrofon pandud kardinate vahel. Ja siis me pidime tohutu kiirusega seal riideid vahetama, ühed siis laulsid koorust, teised vahetsid riideid ja siis selle vahetasime kohad. Ja niisugused toredad mälestused on ja need kontsertid olid väga non-stop, ei olnud niimoodi, et seal keegi ootaks kellegi järgi, et kohe olid numbrid vahetusid ja kiiresti. No eks te olete ju kunagi käinud Laine kontsertitel ka ammusel ajal, eks ole? No siis te mäletate, et tantsupaar vihtus seal tantsu lüüa ja Vello ja siis Laine kõik korda mööda me laulsime. Aga nüüd üks laul, mis meil ka alati koos sai lauldud, väga meeldis, on Miniseelik. Nii kaua annes külmalt mööda käisin, ehk küll ta mind on püüdnud võluda. Kuid alles eile kõik see muutus äkki, kui uues kliidis tööle tuli ta. Oi miniseelik, miniseelik, oi üle meelik tänapäeva on. On noorusik, on just kui koolileik, mis selle pärast südames mul kummalisend on. Ma käisin korda laua juures ja korda kolba pidi nohkama. On üllatuses tegi silmad suured, kui kutsasin ta õhtuks kohtama. Oi miniseelik, miniseelik, oi üle meelik tänapäeva on. On noorusik, on just kui koolileik, mis enemus südames mul kummalisel on. Kui suve õhtud pole sünnise moodi, ja poole sihtiks tulei. Ann koju läks ja pidi hõitma voodi. Arst ütleb, et tal on nüüd kõva grip. Oi miniseelik, miniseelik, oi üle meelik tänapäeva on. Ann noorusik on just kui koolileik, mis selle pärast südames mul kummalisel on. Oi miniseelik, miniseelik, oi üle meelik tänapäeva on. On noorusik, on just kui koolileik, mis selle pärast südames.
tantsiks poikad, tantsiks lõduga puuri parter vai. Need, kes kutsid poikad päriselt, vanaks jäänud peanil värised. Jalg on tünts ja rinnus tärised. Kõiki ja tõntants, vana menn, vana vaab. Oli kiigi, et teelsed kõige etempa. Lõi tantsu menn, olnud temast keegi teraselt. Lõi tantsu vaar ja nii uhket läi see kutkaga. Oleks nad ennuured natuke mõgi üks kui paremalt. Siis nad tõntsiks polkad, kahekesid polkad kõige paremat. Tantsud takkis keeled kõlavad sekka löökid tarv. Ehtsad polkad ei saa põlata, üksi näib see narv. Nootel nüüd on kondid nügelad, nootsad kingad liiga libedad. Tunnen, et ma muutun tigedaks, rohki jääb see tants. Vana menn, vana vaar, olid kiige pelga kõige. Lõi tantsu menn, olnud temast keegi teraselt. Lõi tantsu vaar ja nii uhtet laise kõikaga. Oleks natel noored natuke kui nii kui üks kord paremalt. Siis nad tantsiks polkad, kahekesi polkad kõige paremalt. Viiul viisi sekkib sisukalt, poogen täis on tuul. Tantsiks polkad, tantsiks sisukalt, nii et uiskab mul. Aeg on teine, mis sealt salata, moes on rohkid, pole parata. Noor ei viitsi polkad kõrata, kõtki jääb see tants. Vana menn, vana vaad, olid kõige peolga kõige etega. Lõi tantsu menn, olnud temast kiigi teraselt. Lõi tantsu vaar ja nii uhtjad laise polkaga. Oleks nad veel noored, natuke nii kui üks kui parema. Siis nad tantsiks polkad, kõikes on polkad kõige parema. Kõigepealt ka meie Tabasalu tantsijate poolt, ma praegu isegi mitte memmed ei ütles, mid on nii vähe siin täna ja nagu juba Inge ütles, et suveks on juba tavaliselt tehakse juba kaugelulatuvaid plaane ja loomulikult tervis ei küsi ka ei aega ega kohta. Aga siiski, me üritame siin oma kolme paariga praegu, tegelikult meil on tõesti rohkem ja oleme tegutsenud juba peaaegu, et kogub juba 45 aastat täis. Ja viimasel kolmel aastal oleme leidnud endale veel lisaks tantsustiilile ka senior tantsud. Enne seda muidugi me tegime hästi palju rahvatantsu, võtsime osa maakonna üritustest, aga ja kolm viimast aastat oleme nüüd leidnud endale sellise toreda tantsustiili. Ja täna me tantsimegi siin neid senior tantse. Kaks esimest olid kindlasti ka paljudele tuttavad. Ma juba näen, et siin on ka mõningaid senior tantsijaid teistest rühmadest või teistest paikadest. Ja me tantsisime siis Kuld ja hõbe ja teine oli Kiige polika. Ja nüüd me teeme veel kolm lookest ja need on siis meil tulipunased roosid. See on kindlasti. Ei juhu teda, üks mees armastab. Ei jaa,
Järgmisena me teeme unustuse valss. Väikese esinemise me lõpetame meie kõige värskema looga Susanna. Thank you.
No niin.